Gabe. Las rohanami di ari na denggan on. Asa songon didok na tua-tua ma, ba, bintang ma na rumiris, sobu na sumorop, anak pe di pengantin na baru on, boru pe torop. Sonari pe, sahat ma sahat tu bontean. Laho pasahathon ulos holong ma hami tu pahompunami dohot borunami, ba sahat ma on saur jala gabean. tulang nami. Pasahaton muna tu hami, tu anakhonmuna on raja nami, manjangkon pamatang tarlumobi partondion nami, jala huampu hami ma raja i martonga ni jabu. Dohonon nami ma songon hata ni situatua raja nami, dangka na simartolu ma songgopan ni rubaruba. Leleng ma hamu raja nami mangolu, jala sai penggeng ma saur matua. Nuaeng pe raja nami. Hamu raja ni hulahula i ma na paampuhon martonga ni jabu, martonga ni bagas. Beremuna dohot borumuna raja nami. Denggan ma i ampu hamu martonga ni jabu. Emma tutu. Namboru nami, parade hamu di bagas. Ima pangampuon taringot ulaonta di bere nami dohot boru nami. Hatahon ma ampara sidolengan. Jadi gabe ma jala horas. Santabi mauliate ma di hita di pomparan ni ompunta Sipitu Ama. Di na satahi saoloan hita di apala partingkian on, di na patuduhon sisada boru sisada ibebere hita, ibeberenta nunga tarida be mulai pamungkana na sogotan sahat ro di sadari on. Dapot ma di hita paminta mamasu Debata songon nidok ni natuatua, asa gabe baliga pagabe na tinabotabon. Ari ni pomparan ni ompunta Sipitu Ama ma gabe nunga tangkas be hita marsipaolooloan. Di siala ni i di hamuna amangboru nami, gabe boru nami, secara khusus parjolo hudokkon tu laengku dohot ibotongku. Di ari na uli, di ari na denggan di apala sadari on, hombar naung tinitimuna, naung tinangianganmuna, on ma nunga dipasahat Debata, nunga diberkati Tuhan, mulai sian awal sampe tu na selesai, tiur denggan ulaon i sonang sotiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma nang ibeberengku dison dohot di borungku. Dison ro do hami natuatuam, di ho boru nangkaning nunga tangkas dibege ho, nunga dipasahat, i ma apala sipangintubu, i ma angginami Pasaribu. Tu ari na naeng ro, dipatupa Debata ma di hamuna keluarga na bahagia, keluarga sitoruon, keluarga na olo mangihut, na olo pangihutan ma hamu tu ari na naeng ro. Di siala ni tangiangnami marhitehite hata ni situatua na mandokkon, asa gabe bintang na dumiris tu ombun na sumorop. Anak pe antong diri di hamu, boru pe antong torop. Asa gabe tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamuna, donganmu ma i antong saur matua. Asa gabe pinantikhon hujur ni jolo ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma antong dapotan parsamen on. Ulos panogu, ulos parorot di hamuna, i ma na laho manogu hamuna, paojakhon hamuna tu tonga ni bagas. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, anggiat dapot songon nidokkon ni natuatua. Ojak tondi madingin, ojakan ma tondi matogu di hamuna, di parkeluargamuna tu ari na naeng ro. Asa hupaampu hamu hata na uli hata na denggan, di na laho manogu hami, dapot ma nidokkon ni natuatua, asa gabe harbangan antong dalan tu huta, balatuk ma antong dalan tu jabu. Hata pasu gabe hata horas, hata tangiang naung hupasahat hami, tangkas ma i annon, ampuonmu ma i martonga. Di na laho manogu bere nami dohot boru nami hami martonga ni bagas. Gabe. Asa dapot songon tangiang nami, ojak tondi madingin, ojak tondi matogu di nasida. Baen ma musikna hombar. Gabe ma. pinantikhon bujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot pansamotan. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on sude mangolu, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. On pe parendenami, baen ma jo ende, borhat ma dainang. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki, rongkap ma tu